Саха сирин дьахталларын 14-үс съеһин көрсө лидер кыргыттар республикатааҕы сэттис форумнара буола турар. Маны сэргэ тэрээһин бастакы эдэр дьахталлар съезтэрэ ыытыллыбыта 80 сылыгар ананна. Форумҥа 200-тэн тахса эдэр көхтөөх кэрэҥ кыттар, бастатан туран, Саха сирин сайдыытыгар халайар үлэҕэ сылдьыбыт биэс дьахтар мэтириэтин санаан ыллылар. Көрсүһүүгэ аныгы кэм обществотыгар кыыс уонна дьахтар оруолун республика политическай олоҕор государственнай программалары олоххо киллэриигэ дьахталлар уонна кыргыттар общественнай түмсүүлэрин кыттыһыыта, актыыбынай ыччат гражданскай көрүүтүн өйөөһүн, онтон да атын боппуруостары көрдүлэр. Форум кыттыылаахтара государство өттүттэн хамсааһыннарга улахан өйөбүл баарын бэлиэтээтилэр. Былаас бары эйгэтин кытта общество сомоҕолоһон, инникитин да бииргэ үлэлэһэр туһунан резолюция ыллылар. Атын биһиги былаана бу эдэр кыргыттар именно лидердар дьон нэһилиэктэртэн мустан кэллибит. Биһиги Горнай улууһугар эмиэ итинник тэриллэн үлэлиир холобура нэһилиэктэрин тустуһунан туохтар бааллар общественнай тэриллиилэр, эдэр ийэлэр түмсүүлэрэ диэн күрэххэ кыттыбыппыт. Бэйэбит инник тэрийэн кружоктары тэрийэбит. Женсоветка эмиэ баарбын. Оннук бэйэбит именно маннык инициативнай тэриллиилэри тэрийэммит үлэ ыытаатыбыт.